Good morning guys. Pakaon kita guys baka ta. Si San. Si San kag si Silin, si Mon, si Star, si Mami Kao, kag si Bibian. Ya si Luning Ning to na. Si Luning Ning. Yung mga na si Sky. Si Dora tot na kay si Clara. Si Doray, si Claring. Si Doring, si Claring. Si Monay. Ito si Duday sa boss guys. Ito yung pastakas. Nasigay tapapanta duman. Pagwa duman kita guys ko boy kanding. Happy farming guys.